Belajar Bahasa Hokkien Pulau Pinang, kelas ke-6, negara di Asia Timur. Tang Ai Kok Ka, Tiongkok, Tài Lộc, Từng Xóa, Tiongkok, Tài Lộc, Từng Xóa. Dịch Pun, Dịch Pun, Dịch Pun. Hàn Quốc, Hàn Quốc, Hàn Quốc. Tiểu Xiên, Tiểu Xiên, Tiểu Xiên. Bông Cô, Bông Cô, Bông Cô. Đài Loan, Đài Loan, Đài Loan.香港,香港,香港. Ô Mũi, Ô Mũi, Ô Mũi. Terima kasih untuk kesukaan dan pelangganan anda kepada saluran ini. Cảm ơn sự quan liao eki quan注这频道。